Tes manettes bug? J'ai la solution pour toi. Comment réparer ces manettes facilement? Si les sticks de vos Wacom partent dans tous les sens, j'ai une solution gratuite. Suivez les étapes qui vont suivre. Étape 1, allez dans les paramètres. Étape 2, allez dans la rubrique manette et capteur. Étape 3, allez dans calibrage des sticks. Étape 4, faites toutes les instructions. Essayez plusieurs fois s'il n'y a pas de changement. J'espère que cette technique vous aura été utile. Si elle n'a pas marché après plusieurs essais, désolé mais il va falloir en racheter de nouvelles. Avez-vous besoin d'autres tutos?